Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. روہنگیا قوم کے آپس کے اختلاف کی کئی بڑی وجوہات ہیں۔ Añárar koumor afosor ektelaf zibá asé, híinor de asé hoek kisimma wojuhat asé, جو زیادہ تر سیاست، قیادت اور نظریات سے جڑی ہوئی ہیں۔ Tóile beca beci wojuhat híin siyasot ar kiyadat. Ar de asé ek ek zonor ek ek nazariyat loiyaró zura asé, zura háiya. مختصر مگر واضح انداز میں بتاؤں تو، muktasaror mazé ar wadeh zodi goittó sailé, foila lombor, ek lombor, قیادت اور طاقت کی کشمکش، مختلف روہنگیا گروپوں کے اپنے اپنے لیڈر۔ Kiyadat honó uggúa tonzimor híba kiyadat gorédde eriya, hamor mazé asé, híba zibá óibo uggúa. Ar de asé takat ar de kacmakac. Tóile مختلف روہنگیا گروپوں کے اپنے اپنے لیڈر اور تنظیمیں ہیں۔ ہر گروپ یہ چاہتا ہے کہ وہ مرکزی قیادت سنبھالے۔ Gurup onor híba zibá one fosón goró, añár híba aññí zibá fosón gorí, ar uggúa báiye ar uggúa fosón goré no. Beggúnor kucíc, noóile aññí hoóidde hotá ín misá hotá óile, onora hotá yián, au leká yián sibi dóri aró hoói aró aái faribá, ijazot asé. Ki hoóidde? قیادت اور طاقت۔ قیادت اور طاقت کی کشمکش، مختلف روہنگیا گروپوں کے اپنے اپنے لیڈر اور تنظیمیں ہیں۔ ہر گروپ یہ چاہتا ہے کہ وہ مرکزی قیادت سنبھالے، جس سے آپس میں مقابلہ اور دشمنی پیدا ہو جاتی ہے۔ Tuñí zibá gorór, híba tuñí gorór, aññí gorí dib, aññí gorír, ar zone gorí dib, ar zone gorér, ubáye ekkán bála ham goijjé hoilé mottor añáttu thonthonani cúru. Noóile zaiyóre faní zafair, gaa dúir, ó Allah, ocánti lagedde kiyólla ubáye gom ham ekkán goijjé dé. Añár íba íde gorí nofaré. Añár íba íde gorí nofaré hísafe añáttu 10 balti faní zafa forér. Eddúr hoilé héçe hotá bicí lambá asé. Híkkar gán, zar zar gán tete báfiyum de añára. Zaigói. Dui lombórot zaigói. Dui lombóror mazé makasid me fark. Ek ek zonor ek ek moksód. Yiánor mazé fark kiyán hoilé, کچھ روہنگیا لوگ مکمل آزادی یا خود مختاری چاہتے ہیں۔ Híba one óit faro, aññí óit fari, ar honikka óit fare, khud mukhtari, azadi, aññí goríyum de honikka aái no faribó. Yián saá. جبکہ کچھ لوگ برما میں شہری حقوق اور شناخت بحال کرنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ اس مقصد کے فرق سے بھی تقسیم پیدا ہوتی ہے۔ Kessúye hoódde nationality loiyum, ar kessúye hoódde no añára mariyaró loiyum de, ar kessúye hoódde ki no añára engorí ham goríyum diya, añára engorí diya, itará en nogorér diya, ziín gurufe gurufe sole, au mitinge mitinge sole, iín beggún hoi faro. Koribá manúic beci, héçe de asé dui tin zon party, sair party ói giyé manúic. Sair zon ekká ói giyé goi fúcfucár, dui zon ekká ói giyé goi fúcfucár, háñt zon ekká ói giyé goi fúcfucár. Mane kiyólla itar hotá itar, híyot, híyot boiçókot híyot gonnó lagedde. Aññí nizor sóke faiyí, añár sóke deikkí hotá iín, ham iín. Dui lombóror hotá aññí arekbar hoi. مقاصد میں فرق۔ Dui lombór, کچھ روہنگیا لوگ مکمل آزادی یا خود مختاری چاہتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ برما میں شہری حقوق، Bormar mazé شہری حقوق اور شناخت بحال کرنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ اس مقصد کے فرق سے بھی تقسیم پیدا ہوتی ہے۔ Híinor mazé héçe bútore yó bout dhoilla soledde asé. Accá. Híin aññí faiyí de híin onoráre lekí aró foila thík goijjí, baade onoráre fori aró buzái di. Tin lombóror mazé zai. سیاسی اثر و رسوخ۔ مختلف ممالک جیسے سعودی عرب میں، پاکستان، ملیشیا وغیرہ۔ E hoóidde, siyasi asar wa rusúkor mazé muktalif mumalik, Saudi Arob, Pakistan, Malaysia, Pakistan, Bangladec, asé India, Amerika, London, almuhim 35, 36, 50 zetún decór mazé añárar koum asé. میں رہنے والے روہنگیا اپنی اپنی جگہ کے حالات اور مقامی سیاست کے اثر میں آ جاتے ہیں۔ Ze ze decót táke, hé decór rouwaiya, hé decór kanun, hé decór giya hín beggún loi, hítara híkkar ói giyé goi hísafe, Arkanor mazé hé decór siyasot istemal goitto sá. Hotá gom gorí buijjó. Keén hoiddé? جیسے سعودی عرب، پاکستان، ملائیشیا وغیرہ میں رہنے والے روہنگیا اپنی اپنی جگہ کے حالات اور مقامی سیاست کے اثر میں آ جاتے ہیں، جس سے سوچ اور موقف بدل جاتے ہیں۔ Héçe yó de asé macakil cúru ó. 4 nombor mazé zai. مسلکی اور ذاتی اختلافات۔ بعض اوقات مسلکی فرق، دیوبندی، اہل حدیث وغیرہ یا ذاتی انا بھی جھگڑوں کو بڑھا دیتی ہے۔ Héçe hodún ziín añárar koumor alem ulama ókkol asé, héçe hítarar zehini ektelafat hodún táke. Zeén niki misal, hodúne añárar koumor iín hotá onoráttu buzá foribó. Aññí fitín onoráttu aró bicí buzí aró hoóidde hotá iín eén noó. Aññí hoóir onorá báfi bade fúni aró. Emkin onorá yó hotá iínor mazé góli aró añáttu aró bála gorí aró hoói faribá, buzí faribá. Kiyén hoilé, eçé Rohingya koumor bútore bicí aleme din ókkol asé. Kessú duniyaittú giyé goi, ar kessú asé, ar kessú boner. Hítarar nozoriya yó forok. Ibáye ibá fosón goré, ubá fosón nogoré. Ubáye híba fosón goré, ibá fosón nogoré. Tóile ibáye intú fotowa der, ubáye untú fotowa der. Ibáye hoódde jihad de asé thaim borabor óiye, hámaká hon sa, ubáye hoódde la no óiye no hon sa. Soler né no soler bazi ól, honó mui misá hotá hoómot de né? Héçe buzóiya bicí ói giyé goi, hoódde na, hámaká añáráttu eén gorí luwa foribó. Hodún ikkat bazi giyé goi, ar hodúne hoódde no, tuáñra zeén goríba gorók goi, añára híinor mazé nai saiyóiya. Aijjó thaim no óiye, eén hoódde. Baki gán thani thuni onorá buijjó, aiccá. 5 lombor mazé zai. غیر ملکی امداد اور فنڈز کا مسئلہ، امداد یا فنڈز کے کنٹرول بھی لڑائی ہوتی ہے۔ Ín buzón né? NGO, folana, dosana, aññí tonzim bañdíle, añáttu edún manúic asé, añár tonzimor nam endilla, rejistar gorí, héen gorí, eén gorí, toi de asé kessú añár koumolla dol, endilla hodún soledde asé. Endilla hodún soledde asé. Há? Idris Randakaliye hoóde yá, تم بھی لیا، ہم بھی لیا، چھوڑ دو، خلاص ختم ہو گئی، وہ دور مزید۔ کیونکہ یہ قیادت کو مضبوط یا کمزور کر سکتا ہے۔ Toi baki gán bazi ól, mamma gomor, saiyó, beci gorma gormi no goijjó, aste aste, aste aste mati badi eri.